Arestado iti 36 anyos nga baro iti naisayangkat nga illegal drug by bust operation iti syudad iti San Fernando itatay parbangon no sa dino na bigbig daytoy ani JV Del Rosario dati kat residente iti barangay San Francisco diti syudad iti San Fernando ken may basar iti report may bilbilang dati regional street level individual no sa dino ket naisayangkat tinasong operasyon iti naso met lang nga lugar baban iti nagtitipon na puwersa iti San Fernando City Police Station led unit La Union na Provincial Intelligence Unit, La Union na Provincial Drug Enforcement Unit, kana dumapa unit iti kapulisan, ang nagresultahan iti panakakumpiskar iti may nga pidaso iti heat seal transparent plastic sachet nga naglawan iti white crystalline substance sa mga tap Cebu, garit iti may pagarop anagatang kan datoy kata agdagsan or mapatapatang agdagsan iti nasurok kumurang 0.2 grams kanadan iti dangerous drug board value nga 1,360 pesos. Karaman pa'y karagiti na kumpiskar ket iti may nga pidaso iti sling bag nga agmaris iti blue. Talo nga pidaso iti heat seal transparent plastic sachet nga naglaw iti white crystalline substance ang maatap Cebu ken tikat mapatapata nga agadagsan iti nasurong kumurang 0.6 grams kanadan ti dangerous drug board value ng 4,080 pesos. Karaman pa'y karagiti na kumpiskar ket iti may nga caliber 22 revolver nga wanan iti serial number kaya na dati loaded dito iti upat nga pidaso iti ammunition. May nga pidaso iti 1,000 peso bill anaramat akas drug by bus money. May nga improvised lighter, may nga cut strip aluminum foil, may nga rolled aluminum foil nga dati na aramat akas improvised tutor. Tinasong suspect kan ito rumutan iti kustodiya iti San Fernando City Police Station pakaramanan dagiti na kumpiskar manipod ken kuana para tinananay a disposisyon but nga misagsagana mo ti kaso nga panaglabsing iti Republic Act 9165 iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ken kasama ten iti panaglabsing iti Republic Act 10591 namunon nga ditoy suspect ket adamutan iti muna nga kaso dito iti tawan 2015 iti nasumot laeng kaso. Bombo M. Jurtisa reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, kan consistent number 1 iti La Union, Basta Radio. Bombo!